järgmise lehe ja... Et ja Street Taas on nüüd meil siis selgunud top 16. Võtame lahti. Ja tema vastu Kenna Vink. See mees, kes täna perelaga nii tõenäutud ja eri liitud on selle saada. Juhu! Paka! Ja. Kui keegi teab, kellele kuulub onu Ergo taksopargi pusa... Fast taxi. Fast taxi onu Ergo taksopargi pusa, siis see on siin... Meie juures, et võib järgi tulla. Võib tulla. Ja. On... Rahakaid kaasa ja... Ja. Noh, nii nagu asi keetad. Nagu ikka. Ja. 25. Korona kuuspakke saab hakkama. Korona kuuspakke. Oh jah. Nii, aga jah. Illimar Suvari vasakrada ja temale siis vastu... Kenno Kink, Mercedes-Benz, C55 AMG. Ja 16.78 left lane. Aga nüüd Kenno Kink on meil vasakul rajal ja paremal rajal on meil Tanel Fast kodussaar, nagu ta ise enda kohta ütleb ja... Ehk siis peasüüdlane meie jaoks on ta peasüüdlane. Et see mees, kes seal parema selle kastika, keda me eelmine võist kutsusime piimavedamisautoks, siis tema on süüdi sellest, et minu kõrval on täna härra Sten Padar. Ja. Näitab ka Mersu, et ka tema V8 kompressor teeb burnout ja väga ilus burnout. Oi, mis see oli, tahti läheb siin? See oli praegu väga kõva väljakutse. Kui see Mersu nokkaga tõmub, siis mina ei oska midagi öelda. No. Jaa, et ütleme nii, et praegu peaks Tanel natukene nagu mõtlema, et see Mersu tegi natuke pikema burnout, et tal on järgmiseks korraks natukene... Natukene... Ja niimoodi, kui muud ei saa, siis võibolla saame uue eestimaise Fast Freddy Fergusoni, kes põdu ta suurem läheb. Paneb 250-300 meetrit kõigepealt pörni. Ole siis ta see mehaanika jookse seal pikkades riietes järgi, kui suvekuumus on 30 peale. Jaa. Aga igal juhul tõesti mõlemid mehed väga äge burnout, väga ilus. Vaatame siis, kes ajaliselt need paremad sõidab ennal. Nii. Äge on näha, et üks ka kastikas on jõudnud suure ägeda mootorini ja siia Street B-klassi. Ja kus suure see kastikas eelmine võistus sõitis kahe ratta peal. Ma olen vaatan igaks juuks. Täna vist ei saa. Kas tuleb ratasõõku või tuleb? Reaktsioon 0,5 vasakrada, 0,1 parem rada, ajaga 13,3 vasakrada kiirusega 173 km tunnis ja parem rada 12,6 kiirusega 175 km tunnis. Nii et aplaus sellele... Ja ega ongi see, kus... Ja tuleb aplaus takkajärgi! Tahab see perevagunika hirmsasti seda tagareffi ammustada nii palju, kui tuleb. Audi aga ei arva sellest asjast midagi. Ta teab, tal on 4 vedu, kindel edu. Ma lihtsalt mõtlesin, nagu mida ma tahtsin sulle öelda, et kas sa oledki nii andekas või sa teeskled, et sa oled nii? Ei, see tegelikult on ammu ju käibel lause, et 4 vedu, kindel edu ju. Jah. Ma tean siit platsi pealt vähemalt pool inimesi, kes on sinu vastu. Ma täitsa usun. Jah.
Aga jah, Audi S7, 4-liitrine... kahe turvaga ja sinna ta läks, 60 jalga, ei ole kusjuures midagi väga erilist, 2,10, lootsin siit alla kahe ikkagi saada seda. Ja ajad 12,77, 175 km tunnis vasakrada ja 13,26, 173 km tunnis parem rada.